Sa mga pangenot na bareta, lalaki na dukayang gadan sa dam site sa San Fernando, Camarines Sur. Rider gadan kan makabudalan pigmamanayong motorsiklo sa pampaserong basa banwa nindaraga. Duwang kotse nagsalpukan sa highway Salbay. Crossfire nagbungkara sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Infrastructure projects kan ako Bicol Party List Salbay. Binisita ni House Speaker Martin Romualdez. Asin, the voice of the Philippines regional coaches sa Geronimo, Bambo si Napol Diap, tampok sa Bicol Loco Hot Air Balloon Music Festival. Jericho Rosales sa Sinele Buendia, nakirakrakan man. Maray na hapon, Lunes, ika-6 na aldaw kan bulan nin Mayo taong 2024. Uninaan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, bangkay nin lalaki nadukayan sa dump site sa San Fernando, Camarines Sur. Si Nomer Corporal sa detalye. Naagnas na kang madukayan ng bangkay kang sarong 33 anyos na lalaki sa tambakan o tapukan ng basura sa barangay Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur, alas 7:20 ning aga kasudma, Mayo 5. Binisto ang biktima na si Lorenzo Daria I. Valladolid, may agom asin residente man sa nakang nasambit na barangay. Sa pigpaluwas na impormasyon kang San Fernando PNP, sarong barangay tanod sa lugar ang nakapagpaabot sa indakang impormasyon dapit sa nahiling na bangkay sa dam site na nadiskubre mismo kang 61 anyos na ama kang biktima na si Jenner Daria. Sa impormasyon, sarong aldaw ng pigahanap ang biktima na huring nahiling kang sa iyang pamilya kang nakaaging Sabado, Mayo 4. Pigpaisirarom na sa autopsiya ang bangkay kang biktima, ngani maaraman kung nagkaigwaning foul play asin kung tinuyong gadanon ang biktima. Sa presente, padagos pang pinagigibong hirarom na investigasyon kan PNP sa pagkaganan kan biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro gadan sa salpukan nin pampasaherong bus asin motorsiklo sa Daraga Albay. Si May Arango sa detalye. Dead on arrival ang sarong lalaki kan makabudal ang pigmama ng motorsiklo sa kasabata na pampasaherong bus sa tinampong sakop kang barangay Baskaran, Daraga Albay. Alas 11:10 banggi ka nakalis na Sabado, Mayo 4. Binisto ang driver kang motorsiklo na sarong 54 anyos na lalaki na residente kang probinsya nin Sorsogon. Mantang ang driver kang bus binisto man na sarong 42 anyos na lalaki na residente kang Leyte. Sigun kay Police Master Sergeant Marian Jasrico ang tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station, gikan Sorsogon pasiring kuta sa Daraga ang biktima, mantang gikan Manila pasiring man ang bus sa Tacloban. Alagad pag-abot sa nasambit na lugar, nagkabanggaan ang duwang bihikulo na nagresulta sa pagkakalasi kan rider ng poko mas o menos 25 metro. Naidara pa man kuta ini sa ospital alagad binawian man sa nanin buhay. Tama sa manlain-lain na hawak ang sinapo kan biktima. Madilim, pero yung kwan kasi, yung kalsada kasi natin medyo pakurbada, yung paes pagdating doon sa gitna, yung pakurbada sa kabila, pagdating sa gitna, doon sila nagsalpukan. Kaya yun po ang naging medyo siguro, hindi naman masyadong blind curve. Sa sitwasyon, nahihiling kan sa tuyang investigator na both parties ay mabilis kasi hindi ganoon ang impact yung talsik kung hindi mabilis yung both vehicles. Napag-araman na accident-prone area ang lugar. Sa konsisayan may sala sa insidente, ini ang padagos pang pag-iimbestigarang kang PNP. Kailangan natin magpatakbo ng ating sasakyan yung kaya lang natin na speed. Huwag yung nagmamadali tayo, maging mabilis yung ating pagtatakbo. Medyo kahit maingat po tayo, minsan yung reflexes natin ay iba. Kaya po dapat maging marahan po sila, yung takbong kaya lang nila i-sustain yung speed ng kanilang behikulo. Para mientras na nakaluwas sa karsel ang bus driver, pigahalat man kan otoridad kung ano ang magiging desisyon kang pamilya kan biktima.
Alagad ing kasong magsaangat ng reklamo ang pamilya, kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang kakahampangon na reklamo kang bus driver. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwang kotse nagsalpukan sa highway sa Albay. Mga imboltong driver, maswerte naman na nakasalbar. Si Danica Garcia sa detalye. Parehong wasakan inutan na porsyon kan duwang kotseng ini makalihis na magsalpukan sa highway sakop kan Barangay Banaw, Ginubatan, Albay, alas 12:20 nin ugto kan nakaaging Sabado. Binisto ang duwang driver na si Ryan Lloyd Riis, 22 anyos, sarong college student. Asin residente kan Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Asin Crisoldod Mikuwa, 43 anyos, may agom, residente kan Barangay Bunguran, Uwas, Albay. Basado sa investigasyon, hali sa sentro kan Ginubatan, pasiring ligaw si Riis. Mantang haling ligaw, pasiring sa Ginubatan si Mikuwa. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, bigla subot nag-U-turn si Riis na ikinataraka man ni Mikuwa na nauli sa saindang pagkakadiskwido. May nag-report po din sa mo na concerned citizen regarding po din sa aksidente nga niya nangyari sa highway kan Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Ang involved pong behikulo itong sarong Black Ford Territory, saka po sarong gray metallic Toyota Corolla sedan. Yan po ang duwang involved na behikulo duman sa nangyaring road crash accident sa Barangay Banaw. Tulos man na pigdarara sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital ang duwang imbueltong persona na parehong nagsapo nin mga minor injuries. Dahil sa araw kayo itong sitwasyon, opposite direction sila, may mag-ingat po sa Honda. Kung minsan na susulapok baga kita ang mga bihikulo na kasabatan ta. Kaya po dapat po malingo po kita, dapat po na marayang condition ka na kan lawas ta. Liwat man na nagpagirumdom ang otoridad sa mga motorista na mas maging maingat sa pagmamaneho, ngani makalikay sa disgrasya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. 1,500 na estudyante na tauwanin pinansyal na asistensya sa lindong kantabang sa edukasyon program kan Ako Bicol Party List. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. Ugma asin pigpapasalamat kan grade 12 students na sinda Jasmine asin Gerald kan Bangkiroha National High School sa Legazpi City, nakabali sinda sa payout kan educational assistance kan Ako Bicol Party List kasubagong aga. Sabi ninda Jasmine asin Gerald, first time ninda makaresibin nin siring na asistensya, nadakula ng gad ang idadarang tabang sa saindang pag-eskwela. Sobrang lucky po makakadagdag po ini sa pang tuition ni po. Maraming salamat po natabangan po kami, tapos saro po ako sa mga natabangan ninda. Masaya po dahil marami pangtulong na po ito sa amin. Maraming salamat po at sana marami pang matulungan. Total na 567 estudyante hali sa Bangkirohan High School, Kagbakong High School, asin Humapon High School ang benepisyaryo ng tigpa 5,000 pesos na educational grant. Sigun kay dating Kongresista Christopher Kitoko kan Ako Bicol Party List, dai mauntok ang partido na magtaong asistensya, lalo na sa pag-aadal kan mga kwalipikado asin desididong makapagtapos na mga benepisyaryo. Yes, siyempre gusto natin makatulong, lalong-lalo na ngayon. Sobrang hirap ng mga tao. Yung mga estudyante gusto talaga makatapos ng pag-aaral para yun makapagtrabaho sila. Siyempre kailangan ng diploma para makatrabaho. Kaya patuloy po na kailangan tulungan yung mga estudyante na makapagtapos ng pag-aaral. Yes, ang Ako Bicol Party List po, ang serbisyo ko, patuloy na tutulong hanggang sa abot naming makakaya na makabigay ng educational assistance dito sa mga kabataan dahil ito ang sa kanilang pag-asa para makatapos ng pag-aaral, makapagtrabaho, makatulong sa kanilang magulang. An pananaonin educational assistance kan partido ang nasa lindong kan sa indang tabang pang-edukasyon program na obhetong marealisar ang pangiturogan kan mga Bicolanong estudyante na makagraduar asin makahawa sa pagtios. Mientras tanto, iniyan primerong payout sa bulan in Mayo na magpapadagos pa sundo sa mga masunod na aldaw. Para sa mga baretang tatak Bicol,
Jennifer Pulinar. Grassfire nagbungkara sa pamitisan kan Bulkan Mayon. As in the voice of the Philippines regional coaches Sara Geronimo, Bambuasit Napol Diap, tampok sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival. Jericho Rosales sa Sinelli Buendia, nakirakrakan man. Yan ang siniba pambareta sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Kasulo na itala sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Pagkakaingin o kaya naman labing init kan panahon. Pira sa mga pigihiling na kausa kan BFP. Si May Arango sa detalye. Pasado alas 6 nimbanggi ka na kaaging Sabado kan manutaran ang pagbungkaras ning kasulo sa pamitisang Bulkan Mayon. Partikularmente sa boundary kang Barangay Lidong Santo Domingo asin Barangay Padang Legazpi. Alas 12 nin maagahon kan suminunod na aldaw. Kan ideklara ining far out alagad pasado alas 7 nin aga kan liwat na nagbungkaras ang kasulo sa nasambit na porsyon na nagdura rin haros 12 oras. Sigun sa opisina kang Bureau of Fire Protection Santo Domingo. Sarusa nagpadipisil kan sa indang operasyon ang distansya kang pinangyarihan kang grass fire na nasa 1.2 kilometro ang rayo hali sa pinakaharaning tinampo sa lugar. Pusid-pusin sa area, then nagkuhigo po dumang ki firefighting na mano-mano lang ito. Ang gigibo paano kayan pag araw kayan, di kaya abuton kang fire truck, ang nangyayari kayan, so babadulan mo lang sa grass fire na. Hindi na makontrol so area. Pira sa mapigihiling na kausa ka nangyaring grass fire ang labing init kan panahon. Posible man daan na may nangyayaring kaingin sa lugar o may nagtapok ni upos ni sigarilyo. Kadakla na naging rason kanino, arog po kayan sa illegal kaingin. Ano man po yan sa mukan mga barangay kagawad and sa mga residente duman na iba na talagang nailing talaga nila. Nagsusurulo man talaga minsan sa mga siguro, pag sulo nindang paghapon, pag uruling hapon, yan po nagkakaigwa ki kausa ki kasulo na. Diyan po sa taas, pag nagkaigo kay kalayo, automatic po yan. Madali po mag-spread out ang kalayo dyan. Tama paros, then open area po talaga. Sa investigasyon, sarong hektarya man ang naapektaran ka nasambit na insidente. Sigun kay Senior Fire Inspector Edgar Tanyahura, ang tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection Bicol, bakuin yan enot na bes na may insidente ng grass fire sa rehiyon. Kaya importante ang magdoble ingat. Advice lang natin sa ating mga kababayan, as much as possible, kung meron po tayong mga tuyong dahon, ay maaari na din po natin itong, kung doon lang po sa ating mga kabahayan, ay ipunin natin at itapon sa tamang tapunan. Or kung meron tayong mga grassy area, huwag po nating itambak. Huwag nating itambak-tambak yung ating mga tuyong dahon. Dahil talagang possible po itong magkaroon at magkaroon ng sunog, lalong-lalo na sa init ng panahon ngayon. Sa presente, padagos pang pigi-imbestigaran ng insidente. Nakaantabay man ng BFPN kasong liwat na may magbungkaras na kasulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.
House Speaker Martin Romualdez binisita ang mga proyekto sa infrastruktura kanako Bicol Party List sa Albay. Si Danica Garcia sa detalye. Personal na kinumusta ni House Speaker Martin Romualdez ang nagpapadagos na konstruksyon kan 10-story Legacy Specialty Hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Legazpi City kanakaaging Biyernes. Kaiba man sa ginibong site inspection si Ako Bicol Party List Congressman as in-house Appropriations Chair Elizalde Co. Sigun kay Ko, saro na ang Legacy Specialty Hospital sa man iba-ibang infrastructure projects kan partido, napigbusol na mapondohan ni Speaker Romualdez. 2.1 bilyong piso ang pondo para sa nasambit na pinakadakulang ospital kan gobyerno sa Bicol. In kaso dagos ng buksan, dain na kinakaipuhan pa kan mga Bicolano na magdayo sa ibang lugar o magpasiring sa Metro Manila, ngani magpabulong hulit ang makukuha na sa Albay ang mga kinakaipuhan na serbisyo medikal. Piglalauman na matatapos ang proyekto sa laog nin tulong taon. Kan parehong aldaw, pinanginotan man ni Speaker Romualdez ang groundbreaking ceremony kan multipurpose building para sa meeting, incentives, conferences for education, sports o MICES sa Purok 6 Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Groundbreaking na itong MICES na ito parang panaginip lang dati. Ngayon nakita natin na realidad na. At dito magkaganap sa Daraga. Albay. So, ito magiging ng ehemplo. Kaya nandito mga governor kasi sila rin ay magkakaroon din ng mga convention center gaya nito. This 2,500 capacity convention center will be a shining example of what we can do together. Ito ang sinasabi natin mahal na Pangulo, President Ferdinand R. Marcos Jr., na basta sama-sama tayo babangon muli. Nakikita natin na yung Bicol nagkakaisa. So, bilang leader of the House of Congress, hindi ko kaya gawin ito lahat kung hindi may teamwork. Kami po sa Kongreso, handang-handa kami mag-lingkod, mag-servisyo sa inyong lahat. Maraming salamat. Diyos mabalos! Kaiba man sa ginibong seremonya sinda Congressman Elizalde Co, Congressman Jill Bongalon, dating Kongresista Alfredo Pidu Garbin Jr., Congressman Joey Sarte Salceda, Sorsogon Governor Buboy Hamor, Catanduanes Governor Buboy Cuwa, Masbate Governor Tony Co, Camarines Norte Governor Ricarte Padilla, DSWD Bicol District Engineer Warren Azotea, asin Daraga Mayor Carlwin Baldo. Number 1 para ang Daraga maka-host man ng mga conventions. Pandoy nang ani po ini nadagdag facility sa Muya. So dakula po ang tabang kani sa economy sa Muya. And ito kung may convention center na kami, maka-host na kami ng mga events sa Daracula, small and medium. And pati sa tourism makaka-attract na kita kani. Ugmaman si punong barangay Alma Milena Andes sa proyektong ini kanako Bicol Party List. Siyempre po, sobrang saya po, lalo-lalo na po yung kasamahan ko sa Barangay Council. Sobrang saya po na makakatulong po ito sa amin, lalo-lalo na po yung mga gustong mag-business and yung mga gustong siyempre po kung mag-hire po sila ng mga trabahador, makakatulong po ito sa amin. And siyempre, pag may building na po dito, siyempre po, marami rin magtatayo ng mga business establishment dito. Malaking tulong po para sa mga taga De La Paz po. Hindi lang po sa taga De La Paz, kundi po sa buong bayan ng Daraga. Mientras tanto, bisita man si Speaker Romualdez sa pinaka-primerong Bicol Loco Hot Air Balloon Festival sa Albay, kanako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Original coaches kan The Voice Philippines na sinda Bamboo Apple de Up asin Sara Geronimo tampok sa Bicol Loco Festival. Ribo-ribo man na paradalan ang nakirakrakan kay Ellie Buendia asin pinakilig ni Jericho Rosales. Ang mga eksena sa report ni Nomer Corporal. Naging mainit ang pagsabat kang Bicolano fans kay Asia's pop star royalty Sara Geronimo asin Bamboo na naimbitaran na mag-perform sa pinaka-primerong Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival sa Albay kang nagtalikod na Biyernes.
ribong paradala na talagang nag-enjoy sa libreng konsyertong ini. Ang 26 anyos na si Denica Arquinue kan Santo Domingo, Albay. Sobrang happy po at nakapunta po sila dito sa Bicol. And sobrang galing po nilang performers and amazing po yung performances nila. Sana po maulit po for many years pa. Todo hiyaw man ang fan sa surprise performance ni Apple Diab. Siring kay Sara Asin Bamboo, mainit man na inabangan kan para dalan ang concert ni Ellie Buendia kang nakaaging Sabado. Kilig man ang atod sa mga audience ni Jericho Rosales. Apwera sa tampok ng mga makukulor na hot air balloons, skydiving, paramotor, asin duwang bangging konsyerto, nagkaigwa man ng drone light show, asin pyrotechnics na talagang nagpabilib sa mga nagdayo sa venue sa Old Legazpi Airport. San pa ba? This is the... Wala, yung experience kasi gusto namin ma-experience how to to ride the hot air balloon and everything else. Actually, okay lang din naman yung experience. Hindi naman masyadong mahal, kaya okay lang yung experience. Apwera kaan, na naumaning maniba-ibang darakulang papremyo, siring kang 20 motorsiklo, smart TVs, asin ang inabangan kang gabos na house and lot. Actually, itong VIP ticket rin po is isa lang po, and then sabi ng mama ko is ako na lang daw po yung gumamit. Actually, sir, hindi ko talaga siya ina-expect kasi nandito lang kami para sumaya, makita si Sarah Geronimo and Bamboo. And nung sinabi na yung number ko yung nanalo, oh my gosh, hindi ko talaga alam na ganito pala yung feeling na nananalo. Huli sa trayumpong ini, plano ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde na iyong nagbusol sa nasambit na aktibidad, nagibuo ng taon-taon ng Bicoloco. Matagal ko na po itong pangarap na magkaroon tayo ng hindi lang po itong Mayon Volcano, kundi ito pong hot air balloon, itong cruise terminal, port ship, lalo na itong international airport. 1998 pa po, sinabi ko na we're going to have in Daraga. Sinachamba ko lang po. Pero nangyari. Of course, hindi po yan dahil sa akin. Of course, mahal tayo ng Panginoon. Base sa tala kang PNP, 80,000 na katao ang nagpartisipar sa grand opening kang Bicoloco. Mantang 85,000 ang crowd estimate sa dayto kay ni. Kasud ba kang opisyal na ining magtapos? Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!